Ahoj ľudia, takže vítajte pri mojom prvom videu. Už mám natočený aj Minecraft, ale vzhľadom k tomu, že čakám na novú sériu, tak to nebudem ani dávať, rovno to začnem dávať za sebou. To som hral aj v tom videu. Každopádne, toto vy uvidíte v najbližších dňoch, čo je júl. A video budete vidieť možno v auguste, pretože 21. júla idem preč na 2 týždne. Potom zase ideme na týždeň preč. A potom budem doma a vtedy to začne. Ale teraz vám ukážem môj talent na spev. David Guetta, Fitus, Her With You. Ďalej vás zastavím potom a nájdem pesničky, pretože neviem, ako to sa natáča plocha. S tým chcem pomôcť. Potom v komentároch. Takže môžeme ísť na to? Môžeme. Dobre. Intro. Toto nech mi to nezavádza. Stojím na mikrofón, lebo ho držím v ruke. Intro, prečo nehráš? Hej, počkaj, ono to nehrá. I can't dream, I'll never win this game without you. Without you. Tak. I am lost, I am vain, I'll never be the same without you. Without you. I won't run, I won't fly. I'll never be divine without you. Without you. I can't rest, I can't fly. I'll need you, you and I without you. Also, do teba. Can erase salt and blame, but I can accept we're strange without you. Without you, I can't quit now. It is right. I can't take no sleep tonight without you. Without you, I won't soar, I won't climb. I'm here, paralyzed without you. Without you, I can't look, I'm so blind. I'm here, I lie blind without you. Som prečítal na to zle. No tak, vy dobre spievam. Aha, no tak, no. Nehovorím po slovensky. Počkaj. Typa I am on, I am vain, I'll never be the same without you. Si pána, teraz si robíš zo mňa srandu, že dobre spievame. Teraz pri konci. Without you. Dobre, vieme môj talent spevacký. Takže, vzhľadom tomu, že neviem, či mi bude natáčať... ako sa to volá? Telku, tak no, to je jedno. Tak, ideme. Sem. Ďalej. Toto nemuselo takto pískať. Ľudia, čaute. Ideme si zaspievať teploška. Ľahká pesnička, dúfam. Uvidíme, ako nám to pôjde. Dneska je spievací deň, žijeme s muzikou každý deň. Ide nám to proste, nám to dobre ide. Nemal som to napísať, iba som to nejako Slavy vypustila, ideme spievať, to je podstatné. A ideme spievať Jebiška. Haha, som zabil.
Whoa. You only love me, I only care, just as venom. You only there, you are my love, you are my heart, and we'll never, never, never be apart. We are item, we're like wavelength, we're just friends. What are you saying? Say this out loud, on my eyes. My first love with it was like baby, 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 no, like baby, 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 no, like baby, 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 no. But you know, in my mind, baby, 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 oh, like baby, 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 oh, like baby, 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 oh. But you know, in my brain, oh you, I always better, and you just believe together. I won't play cool, but I'll lose you. But I'll be and think on hearing and places. Baby, fix me, and you just make me in a bad dream. I'm going down, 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 down. I just believe my first want to be around, baby, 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 oh, like baby, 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 oh, like baby, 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 oh. What you know is mine, baby, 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 no, like baby, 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 oh, I should say, baby, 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 oh. But you know, mine. No mám dobre. Takže, ďalej, čo chcem povedať, tak že to bol môj nápad tiež. Nie, ste vrali aj Google má tiež karaoke. Nie, ja som to chcel už predtým natáčať aj Lukinko 14, určite som vral, že bude karaoke party, a keď ma kvôli starému mikrofónu vôbec nebolo počuť, musím rýchlo hovoriť, pretože tento kar má predbehne potom pardon, budem musieť zase spievať. Takže lajkujte, odberujte a komentujte ešte potom. A už idem. Oh, baby, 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 oh, like baby, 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 no, like baby, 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 no, but you mine. Že ktoré pesničky chcete, aby som spieval, tak dajte do komentu. Baby, baby, oh, like, alebo do súkromné spiev, baby, baby, oh, súkromné správy, baby, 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 no. You always mean my. No, I'm gone. I'm gone. Au. Jo, som play. 1896 play study, takže na svete je 7 miliard ľudí, možno 1 miliarda si spieva. No, tak to nie som na tom, možno to bude. Uvidíme sa pri ďalšej pesničke. Čau, kmiauky zatiaľ. Ahojte ľudia, privítajte pri poslednej pesničke dnešného karaoke party. A teraz to rozpálime. Môžeme na to. Adele. There's a fire starting in my heart, reaching a little, pitching a bit of dark. Feel look and see crystal clear. Go ahead and sell me out, I'll ship her. So you're with a piece of you. Don't underestimate the video we do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever, pitching and breaking the dark. The scars all around me, oh, it me faking on that out. The scars of your love left me breathless. Can't help feeling all the hell rolling in the deep. You know, inside your head, and
play it to the beat. Baby, I have nothing to do. So I'll handle you, I gon' make you burn. Think of me in the deeps over the beer. Maybe a home down there as mentioned share. Cause you will rip me, you off skip me, faking you do own it all. The scars of your life let me breathless, get hell feeling all the hell rolling in the deep. You hold the hand, your hand, and play it to the beat of it all, rolling in the deep. You have no sense inside your head, but to play it with the break. Drove you so drowned every open door. Can't you listen to the wonderful? Told me so in the dress you go. You pay back in kind and you snow. We go down. We go down. Oh, it's rolling in the deep. You and inside your hand and play it to the beat. You and outside your hands, that's it. But they play it, play it to the beat. Oh fuck, yeah! Tak toto som nevychytal. Ale čo, nie každý sme nadaný na talent spievania, takže ktoré chcete pesničky na budúce, čo bude možno zajtra, na pozajtra, ja neviem. Fakt, pretože je to dosť nabité, pretože sú prázdniny, ale v auguste to bude pecka. A keď budeme náhodou ten nový počítač, ktorý som spomínal, tak tu bude ešte väčšia pecka. A to video budete vidieť v auguste, zatiaľ budú iba takéto videá, ktoré nebudú súvisieť s žiadnymi hrami. Takže čaute zatiaľ a napíšte do komentov, ktoré chcete pesničky. To bolo